O ddetectives hanes, mi eisiau darganfod y newid a datblygiad â fi mewn cludiant ar y môr ers amser y Bobl Gynharaf. Dewch chi ymuno â ni. Yn waith hwn, fy ddim yn gallu dysgu popeth am bob agwedd ar gludiant ar y môr. Aml, ydyn nhw'n gofyn i chi wneud eich gwaith archwilio neu gwaith ymchwil eich hun. Ar y ffynonellau y gallech ei defnyddio. Marciwch unrhyw ddyddiadau pwysig ar eich llinell amser wrth i chi fynd ymlaen. I brintio'ch llinell amser cludiant ar y môr, gwelwch yma. Bob hanesydd da, rwy'n mynd i ofyn ac ateb cwestiynau. Yn weithgaredd hwn, y cwestiwn mawr y byddwn yn ceisio ei ateb yw: sut mae cludiant ar y môr wedi newid a datblygu ers amser y Bobl Gynharaf? Byddiwch eich geiriadur i ganfod beth yw ystyr newid a datblygu. Penderfynwch fel dosbarth beth mae'r geiriau hyn yn ei feddwl. Cwestiynau ydych chi eisiau gofyn. Cewch yma i brintio taflen cwestiwn ac ateb. Cewch eich cwestiynau, dewiswch y rhai gorau. Cewch eich ateb wrth i chi fynd drwy'r archwiliad hwn. Un peth diddorol am hanes, yw'r haneswyr yn aml yn anghytuno am y pethau a ddigwyddodd yn y gorffennol. Pa ydyn nhw'n gofyn i chi a'ch ffrindiau benderfynu rhywbeth? Efallai bydd gennych chi syniadau neu wybodaeth sy'n wahanol i'ch gilydd. Efallai, ydych wybodaeth wahanol mewn gwahanol ffynonellau hanesyddol. Chi sydd i benderfynu beth yw'ch barn chi. Byddwch wedi edrych ar yr holl dystioliau sydd gennych. Bydd hefyd yn ceisio ateb cwestiynau pwysig eraill am newid a datblygu, fel: cludiant ar y môr wedi datblygu'n raddol dros amser. Beth y newid mwyaf mewn cludiant ar y môr? Pryd y bu'r newidiadau mwyaf mewn cludiant ar y môr? Efallai y gallech chi feddwl am ragor o gwestiynau fel y rhain. Mae nhw wedi teithio ar y môr am lawer o resymau drwy'r oesoedd. Ydych chi feddwl am rai o resymau hyn? Siaradwch am y rhain, a pha mor bwysig ydyn nhw y dyddiau hyn. Cliciwch ar y botwm nesaf i gael gwybodaeth am rai o'r rhain. Ni ddim yn gallu edrych yn fanwl ar bob un o'r resymau hyn, ond beth eich ymchwil eich hun i'r meysydd sydd o ddiddordeb i chi.